Hej, uanga Bjarnemik ateqarpunga, tikilluaritsi Quizerta. Ullumikkut pulaartorivagut. Tuka Dæklin. Hallo, hallo. Uanga Tuka Allarneq Nielsen Lyberthimik ateqarpunga, robotiunngilanga. Maniitsumi inunngorpunga, Kangaamiuni peroriartorpunga, Nuummiuuvunga massakkut. Nipilersortarpunga. Spillertarlunga. Taavalu Ali Fak, Pet Detective. Aluu, Ali Famik ateqarpunga, 26-nik ukioqarpunga, maani Nuummiinnaateqarpunga, nipilersortartuuvunga, bassertarpunga, guitarertarpunga, rappertarpunga, taatiortarpunga, erinniortarpunga. So. Aamma Malia. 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 Ja, hej. Uanga Maliamik ateqarpunga. Nuummi inunngorlungalu peroriartorpunga, 18-inik ukioqarpunga, GU-milu atuartuuvunga. Ulluinnarni nipilersortarpunga. Ja. Nå, piareerpisi? Quizerneq nuannaraasiuk. Taava iluatsitsivusi. Pissutigalugu uani videoarannguami nassuiaassaagut qanoq pikkorinnerulersinnaanersusi, qanorlu ajugaanissamut qaninnerulersinnaanersusi. Aallaqqaasiutigalugu aaku pingasut eqquiniaasut saqqummiisorlu. Saqqummiisoq aperisinnaavoq: Unaana suna? Taava illit eqquiniaasutut toortagannguaq nipiliortartoq toorsinnaavat akissutaalu taallugu. Eqqorukku 1 point. Pilluarit, quizimut ajugaanissamut qaninnerulerputit. Eqqaamassavat apeqqut naaneqaqqaartariaqanngilaq. Ingerlaannaq akissutaa ilisarigukku toorsisinnaavutit. Soorunami ajoraluartumik akissut kukkusoq taagukku pointinnannavianngilatit. Surprise, surprise, øv, øv. Eqqumaffigiinnassavat apeqqutigineqartartut oqaasinngortillugit, assilianngortillugit imaluunniit nipinngortillugit apeqqutigineqarsinnaagamik. Apeqquteqartarporli assigiinngitsunik akissutissalinnik, ataaserli eqqortuuvoq. Taamaattoqaraangat aatsaat akissutaasinnaasut tamarmik taaneqareeraangata toorseqqaartoqarsinnaalluni. Uani kikkut tamarmik periarfissaqarput eqqoriaanissamut. Sianigissaasili toorseqqaartup una toqqarsimaguniuk taanna toqqaqqinneqarsinnaanngilaq. Allallu akissutissaasinnaasut toqqarneqartariaqarlutik. Imaassinnaavormi toorseqqaartup akissutissaasinnaasoq kukkusoq toqqarsimagaa. Ilaa nuannerunaq. Taamaallusi unammilluarisi. Quizerta! Apeqqummut siullermut qanoq piareersimatigivisi? Issiavugut. Barely. Yes. Una tjekkilera. All right. Apeqqullu siulleq apeqqutissara unaavoq. Question one. Guitarimik noqartit sukaternerani nalinginnaasumik tulleriiaarneri sanaqinnerisorliuppat? Du, du, du. Hej, uanga. Nej, una nipituneruvoq. Naak ima malinnaasut kina siulliua? Soorlu kisianni ataatsip. Ila. Malia. Qujan. E, A, D, G, B, E. Apeqqullu taanna akineqarpoq. Yeah, ajunngitsumik. Woo! I Ashby. Ima. Eddie ate dynamite, goodbye, Eddie. Ima aperilaarlakkit. Oh. Ima apeqqutit atuarsinnaagakkit utaqqissavatsigit tassami taareerukkit aatsaat toorsinnaavarput imaluunniit. Suu, oqalunninni qanormaanna, aallartikkussi soorlu suli oqalunninni taannalussaaq kina siulliunersoq taamaammat piareersimasoqarpunga. Kisianni nalunngivissorussiuk. Aap. Piippeerusukkussi. Okay. Ready? All right. Apeqqullu tullissaanut. Question two. Nipilersornermik kisitseriaaseq naalisarlugu BPM. Qanoq taaguuteqarpa? Malia. Beats per minute. Beats per minute is correct. Yeah. Au, aha. That's it. Apeqqullu tullissaanut. Ukunani sorleq nipilersornermik taaguutigunngila? Legato, staccato, sprigatito, immaqaluunniit vibrato. Du, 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 du. Sprigatito. Sprigatito, sooruna taanna? Tassa legato isumaqarpoq soorlu Arriusattumik staccato sukkasuumik vibrato. Eqqorpallu Sprigatito Pokémoniuvoq. Ala. All right, let's go. Tullia. Qanoq taaneqartarpa nuutit pingasut imaluunniit amerlanerit ataatsikkut patinneqartarneri? Patiffik. Treklang. Maybe more general term. Chord. Akkord. Akkord is correct. Woo! Ah, not that one. Kisianni. Kisiannimi kalaallisut patiffik ila. Suu. Akkord patiffik. Ja, taamaakkami ila. Suu. Tassuunartaatigut paatsiveeruttoornissaa uanga imaannersa. Kalaallisut, we need more terms. Oqaaseqarusuppit? Naamik. Naamik. Apeqqutillu tullianut. Ukunani sorleq akkordiunngila? Dur. Usi. Mol for mennesket Maaliluunniit. Naamik, ajorinngilara Maali siulliuppat. If she knows, she knows. Sorleq ukunani eqqunngila? Dur, mol, formindsket imaluunniit mal. Mal. Mal is correct. Mal for Malte. Mal for Malia. Ah, nå ja. That too. All right. Taava uaneeriaratta. Tuka, Taklin. Tuavi. Aap. Apeqqutit arfinilissaa. Naa, altså, aap. Sunaana una nipilersuut? Uani imaattoq oqarsinnaavunga. Nalunngikkussiuk erinarsortua. Taava nipilersuutit atia. Det er 2 point. Girlfriend, she's upset. Taylor Swift. Er det? Aperisassaanngilakkit. Ilissi atia nalunngikkussiuk aamma piipperiaannaavasi. Tusaaqqinneqarsinnaavoq. Tusaaqqinneqarsinnaavoq. Aamma ataaseq taaginnariarlugu tunniutiinnarsinnaavusi. Det er helt fint. She wears shorts 'cause I wear t-shirts. She's still captioning. Sussa. Sussa. Aa, una eqqaamasinnaaviuk? Atagu, atagu, atagu. You Belong With Me? You Belong With Me. Thomas 1 point. Taylor Swift eqqorpaa. You Belong With Me eqqorpaa. Naa, inuk isigivaasi. You belong with me. All right. Question number 7. Ukunani sorleq nipilersuutiunngila? Ukulele, alufoona, theremin, mandoliniluunniit. Aap, Aalifik. Alufooni. Alufooni, sooruna? Ukulele, taannami kisuara sisamanit noqartitalik. Theremin ima taanna soorlu. Aap. Mandolin aamma kisuaraavoq. Alufooni imaappoq taanna soorlu plastikkiusassuaq ila. Eqqoqqissaarpallu. Siladuusa. Taajo. Taava 4 point ila. Suu, 4 point. All right, question number 8. Sunaana una nipilersuut? Oh my god, tamarmik imaattorput. Tuka. Britney Spears. Britney Spears. Qaa, ukkorala. Suck. Uanga ingerlavugut. Something. Britney Spears. Toxic something something. Britney Spears. Tassa. Britney Spears tassa. Ja. Tassa. Kina? Qaa, toortaqattaarunnaalaarsi oqarniartunga. Britney Spears eqqoriarpaa. Tullia. Toxic! Toxic! Eqqorput tamarmik, det er Britney Spears, Toxic. Tuka 1 point. Amalia aamma 1 point. Qujanaq. All right. Question number 9. Nuutersornermi piano, P, qanoq isumaqarpa? Alifa. Nipikitsumik. Nipikitsumik. Ilumoorporlu. Piano. Nipaattumik nipiliortitsineq. Oh my god, naligeerratingaarassi minillutit. Tullia. Question number 10. Kina nalunnginneqarpa imannak The King of Pop? Tuka? Michael Jackson. Michael Jackson is correct. Ja, taavami, taavami. Kinami nalunnginneqarpa imannak The Prince of Pop? Amalia? Prince. Nej! What am I thinking? Tuka? Bruno Mars. Elvis Presley? Trick question. Aalajangersimasumik Prince of Pop-eqanngilaq. Aa. Come on. All right. Tassa, you got got. Question number 12. Apeqqut qanormarlussaat. Eqqoriarsuup nipilersuut 1 sekundip iluani unaasoq. Tuka? Qanormaa taava Die with a Smile. Lady Gaga slash Bruno Mars. Slash Bruno Mars is correct! Hey. Marlunnik pointersuarmik pinnappoq. Angumerilerpatit. Angumerilerpatit. Apeqqut 13-issaat. Kina arnaq Grammy-nnannerpaanikuua? Billie Eilish? Amalia. Beyoncé. Beyoncé is correct! Nå, ala. Hell yeah. All right. Illit kina eqqoriarsimassagaluarpiuk? Lady Gaga. Lordi. No. Tullialu apeqqut. Question number 14. 1982-imi paatsoorneriinnermi Ozzy Osbourne napparsimavimmukartitaavoq sooruna? Illit? Flagermusimik nigeqqua, soorlu qanoq iiusallugu. Iiusallugu. Akuerisinnaavara. Imangartap niaqua kiigamiuk pinnguaanasoralugu. Vi kan lave den fejl. Ingasaat. Ingasaat. All right, massakkuugallaraq, qanormaanna. Amalia 5 point, illit 7 point, illit 4 point. Okay. Pointeqarpunga. Not bad, not bad. Apeqqut tullianut. Question number 15. Pinch harmonic qanoq nipaqarpa? Ilaarsiuk. Ja, ja. So. Ilumoorpoq. Pinch harmonic ima nipaqarpoq. Exactly. Atortalissavarput uani stream. Stream takkinnipaa. Martin, clip that. Pinch harmonic una suminngaanneerneq sorivisiuk? Aa. Aa, aappimi. Qanoq nalunngilisiuk suminngaanneernersoq una? Guitari. Aa, aappimi nipilersuut suminngaanneerpa? No. Psychosocial. Psychosocial is correct. Tuka 5 pointimut killippoq. Ilisariviuk? Pentamonic taava Psychosocial-minngaanneerpoq. Slipknot. All right, piareeqqippisi apeqqutit tullissaanut? Aap. Question number 16. Suna nipilersuut tusarnaarneqarnerpaajua Spotifymi? Jup. Die with a Smile. No. No. Tullia. Spotifymi. The Weeknd. Qanormaa? Er det Blinding Lights? Det er Blinding Lights. Damn. Yes. Wow. Ilimaginngeruttorlu. Aamma uanga ilimagisimassanngikkaluarpara Blinding Lights-iusoq. Qaqeriasaarsimagami 2026 ilanngullugu streamerneqarnerpaajuvoq Spotifymi. Damn. Tulliani piareerpisi? Oh, I'm blinded by the lights. Oh, I can see them till I feel your touch. Ooh. Qangali tusarnaarpara. Tullissaani piareerpisi? Question number 17. 1957-imi kinaani siffiai aalallaqqingaarmata kisimi timaa TV-mut filmiliorneqartartoq erinarsornerani. Malia. Elvis Presley. Sooruna? Aalallaqqinnermut. Aalallaqqinnermut. Eqqorpallu, det er Elvis Presley. Takunikuuisigit filmi taava, soorlu filmiliorneqartoq publikum. Taava arnat ajortittarlutik. Uanga inuuppunga. Ja. Hæ? Inuuppunga. Okay. Kisianni tassa siffiai ila aalallaqqingaarmata takusinnaanngilarsi uuma tunuaniikkama. Taava taamanikkut cancel culture oqaannaraanni. Ila. Question number 18. Taava kingulliusoq. Naligeeqqissaarpasippusi. Malia, 8 point. Aalika, 8 point. Du kan 5. Sad. Sad. But true. Taava kisianni ukua kingulliit apeqqutini marluk eqqoriarneqarsinnaapput. Så det er 2 point. Ajugaarujussuarsinnaavusi, marluk naligiissinnaavusi. Piareersimavisi? Billie Eilish inuusunnerpaavoq marlunnik Oscarinnannikoq. Suunuku marluk filmit Oscarinnassutigigai? Aalika siulliulaarpoq. Barbie? Julo. Ha? Ah, nej, nej. Aamma James Bond. No Time to Die. No Time to Die. Taamaasillunilu eqqorpaat tamarmik. Damn. She was in Barbie? What? Ima taanna, What was I made for? Nipilersuutit. Oh. I only know, Taamaasillunilu Aalika ajugaavoq med 10 point, pattaaniarsiuk tamassi. Naa, tunniussassara. Hov, aha. Cool. Oh, shit. Ace Ventura, Pet Detective. Gavekortissaq Brugsenimut 500 kroner atorluariuk. Qujanarujussuaq. Anaanaga qujarusuppara, ataataga qujarusuppara. Tassa takanna oqaluunniarsiuk kamera qanoq misigisimanerlusi. Imma. Nipilersornermik ilinniartitsisukkukka aamma qujaffigerusuppakka. Suu, aamma qarasaara qujaffigerusuppara. Yay. Eqqaamallaqqinnermut. Qujanaqaaq. Qujanarujussuarlu isiginnaartunut. Aamma ilissi immaqa qaammat naalivissaq ooriutigeruttorlusi GUX-imi inuuniarsarivataarlusi. Quizimut ilaarusukkussi. Tutsaqariannaavusi. Qujanarujussuarlu pulaarsinnaagassi. I'll see you guys next time. Tarrissaanga, suki. Oqalukkusukkussi. Naa. Naa, sussa. Tassa.